Elias Mano Punga MC, pika dos pika! Antis nu kumesa vídiu família, skrebe na kanal, kumenta, konpartilha i dexa kel like pa subi ritenson na YouTube família. Família, dja bu kumenta? Dja bu skrebe na kanal? Família, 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 antis bu sabe, skrebe na kanal i ativa sininhu di tudu notifikason, solta kel like pa YouTube pode odja nos kontiúdu pa pode rekumenda pa más pesoas fika atentu nos kanal. Família, dja N fla-u, antis di un sigundu. Inscreve na canal da kel like nu bai Família nu bai pa mais um vídeo pizado pamo kel vídeo li sa ta promete mexe ku mente di cabo verdiano kel vídeo li sa promete mexe ku rede social di cabo verdiano família bomba família bomba cena ta fica maluco hein essa cena ta fica maluco MC tranka fulha ku Vanessa. Família será que eles estão namorando mesmo família Cena sa ta fica cabuloso família Família sima dja bu fica ta sabe li Cena sa ta fica cabuloso pamodi MC Tranka Fulha dja ka paga tudo post ku si mudjer na face na Instagram Será que MC Prego Prego dja perde Vanessa pa MC Tranka Fulha Isso ta ficando mal hein Família sima bu sabe Vanessa ku Prego Prego tinha ses lance nton Gosi Vanessa dja trimina, dja pega MC tranka fulha, Vanessa gosta di MCs. Família, nada kontra Vanessa, apenas sa ta da fala di sin sin e realite. Nu ka sabi se video clip ke sa ta fazi, é marketing ke sa ta fazi pamodi música ou Vanessa ku MC Prego, ah, nu sabi só ta fla ku MC Prego, Prego. Vanessa ku MC tranka fulha sa ta fazi ses namoru. Nton, kuza kre se ba fla ma Vanessa ku prego prego é ka di ku tra ah ku MC Tranka Fulha mi é ka di gosi família sima bu sabi MC Tranka Fulha é un artista txeu polémiku Vanessa tanbe é un mudelu di Instagram txeu polémiku nton N ka sabi si é marketing ô é sa ta namora realmenti pamo Vanessa últimus ténpu li é ten stadu ta namora so ku MCs. MC sta na moda, he fika só MC Pungo Ave Maria Sena sa ta fika kabulozu família Sima bu fika ta sabi li Internet sa ta pega fogu família Tudu algen kre sabi si MC Tranka Fulha realmenti sa ta namora ku Vanessa Sima yo sabi MC Tranka Fulha é kazadu Que isso mano? O que que vai acontecer ku MC nos mano MC Prego Prego? Modi ki MC Prego Prego sa ta fika na storia e odja se amigo ta namora ku se ex pikena família? Isso é cabuloso hein? Isso é cabuloso! Família, cena sa ta fika bugado família. N ta poi un trecho di kel vídeo ta odja Vanessa ku MC tranka fulha na maior romantismo família. Bu ta fika ta fika ligadu pamodi ki sena li é pizadu hein? Nton família, MC Tranka Fulha ku Sema sa ta grava novu videoclip. Nu ka podi ben fla di sima konkretamenti ma es sa ta namora mas o tudu ki indika é sin. Kel fotu ki es tra uma kalienti, N ka sabi si é na senárius di videoclip o é na da kel namuru. Pamodi N ba odja gosi li pamodi Tranka Fulha tinha fotu di se ex-mudjer na Instagram no si ex mudjer no nka ta fla ex pamo nka sai si mudjer na Instagram nton gosi li nba odja nka atxa nfla e tranka fulha dja paga fotu li ku se mudjer kuse ki sa ta pasa mi la sera sera ki M realmenti nos MC tranka fulha dja rouba MC prego prego Vanessa. Vanessa, Vanessa sa ta roda ki nen rodízio pizza Dja ba pidi, dja ba tranka fulha Pregu, pregu, ken vai ser a mais, hein? Se ba, é tudu mundu Vanessa, aô sta famosa Vanessa é mudjer más dizejada na momentu di Kabu Verdi Un mudjer ki sa ta ten stadu ta raza korason di tudu MCs di Kabu Verdi Ki ten stadu ta raza korason ti di Phil G Nton família, sena sa ta fika bugadu família Nton, N ten poseres di kel vídiu ta pasa, nhos tra nhos tra nhos própi konkluzon, nhos ta odja i nhos ta odja ma MC Prego Prego kapaz ki sta xatiadu ku Vanessa. Sima bu sabe MC Prego Prego ku Vanessa tevi un relasionamentu un bokadu konturbadu, xeius di polémika, xeius di amor, xeius di pali pali pala, xeiu ku agreson ku tudu kuza. E ka kuza ki nu sta ben fala o kazu, nton nu sta ben fla, será ki MC Tranka Fulha ta aguenta tranka? Di Vanessa Pamodi Vanessa ta dadji Vanessa ta dadji MC tranka fulha toma kudadu Abo bu ta tranka bu ta fulha ma Vanessa ta da ku box É pa fika ligadu Pamodi. Já já li ten más stória, más ironi kes stória li nu ta ben ta traze li na kanal. Bu fika atentu na kanal di Punga MC pamodi tudu dia ten novidadi família. Família ten novidadi! Bu sabe ma pika dus pika nunka ka ta disepsiona. Midjor kontiúdu bu ta atxa li. Bu ta atxa li na kanal di Pika dus Pika família. Ka bu skese família. Ka bu skese di inskreve na kanal i ativa sininhus. Tanbe N ta ben dexa link di un séries di séna i link tanbe di. Amazon, Bo ti kre faze konpra na Amazon, bo ki sta na Merka, na Purtugal, ku kre faze konpra pa djudanu, na prexi nha link di Amazon la, bu ta ta klika si kre faze konpra na Amazon, bu ta djuda firma Punga MC, é nos familia fika ligadu já já cenas ta ben buga ok, é nos tamo junto, ya nta dexa link la, bo ti kre kunpra un kualker kuza pa Amazon, nta dexa link na video a partir di oxi, nta ben dexa tudu link na video, bu ta danu kel suporti, é nos ok, é nos familia ta ligadu, MC Tranka Fulha ki sa ta manda na Cabo Verde. MC Tranka Fulha dja vira jogo MC Tranka Fulha Por isso ki MC Tranka Fulha fla ma dja vira jogo Na gosi go dja dja E ka vira jogo no Dja zera game Dja zera game Dja toma MC Tra MC Prego Prego pikena Toma kudadu pa MC Prego Prego tanbe ka ta mori bo tanbe Toma kudadu Família Fui Ti prósimu vídeo Nu ta traze prósimu episódio Prósimu episódio Sa ta ben más kabulozu inda Fika ligadu. Aguenta so. Foto li. Puxa um pouco famosa também. Ela tem bu foto li. Vanessa. N tene un mudjer na nha ladu li. N tene bu foto li, sinzin. Ma bunita ki bo, mas gostosa ki bo. Ok? Mas top ki bo. Ok? E xa pui mas um música li. Porra, cabesteu de merda. Abo la txera grande tras foliado, bu ta fala cabesteu. Ami, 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 ami mulher ta fala cabesteu. Ami é bonito, ami é rico, ami é famoso. Ka-mes ten un Sa djobe algen pa paga-u 150 skudu Bu ba platô Sta xatiadu pamodi últimu bês ku pidi-m buleia pa N leba-u Somada N ka leba-u Sta xatiadu pamodi pidi-m buleia pa N leba-u Somada N ka leba-u Somada Ya, mi ku bo é amigu Ma ka bu ben fika ta da xou li na live pamodi Ki ta da xou é mi Ki inventa xou é mi Ki pô na mapa é mi Bu da pregu ku faka. Dipôs ki mi N faze live, ki ba fika ta ba 8 mil algen, mi N poi nhos na mapa. Pamodi antis, éra sô bu 300, 400 algen ku ta tinha na live. Ma ki pô na mapa é mi. Bo ben da show no. Hum. No, African Queen. E ben koba nha mai di fidju na live oji. E staba ta koba nha mai di fidju. E staba ta koba Kelly, pur isu ki N manda-l boka. Bu sta ntende? Algen ta pidi buleia pa Somada, pora, Somada é mutu lonji dimas. Pidi buleia Txara Grandi.